Нырысетӥ элькун спартакиадае шаерысьтымы вань ёросъёсысь но каръёсысь командаос люкаськизы. Кужымзэс мертаны 22 командаос лыктӥзы. Ваньзэ-вылзэ 450 вожвылъяськисьёс. Спорт ӵошатскыны гинэ ӧз огазея. Спартакиада нырысетӥ семестр бере шутэтскыны усто амал. Та спартакиадаын туж шулдыр, адямиос шудо, татын луэ шедьтыны трос выль эшъёсты, адямиос туж умоесь. Ми туж трос шудылӥм та азьпал, тренировкаосы ветлӥм. Туж потэ вормеммы. Дэбесысь политехникум та выллем ӵошатсконъёсы азьвыл пырылӥськемын ни вал, но нырысетӥ элькун спартакиадалы дасяськон тужгес но рос-прос ортчиз. Спортсменъёс программае пыртэм вань амалъёсъя быгатонлыкъёссэс волятӥзы. Мылкыдмы милем юн вылын. И мылкыдмы ӧръяськемын, шумпотэменым номыр но карыны ум валаське, что та соревнованиосы лыктӥм. Спартакиадаын вормись луиз культурая колледжлэн командаез. Кыкетӥ но куинетӥ интыез люкизы Дэбесысь политехникум но Ижкарысь индустрия техникум. Турнирез ортчытӥсьёс оско, таӵе ӵошатсконъёс умой сямлы пӧрмозы шуыса. Теннис, волейбол, аэробика, дартс но шахматъёс вӧзы эшшо выль амалъёсъя ӵошатсконъёс ватсаськыны кулэ. Татьяна Трофимова, Марина Азябина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.